Caanṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pa kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi Pathian vel le daihnak cu nan dihlak cungah a thar in tlung ko seh. Tuzaan nan sinah Pathian bia nolh ṭhan ka duhmi cu Jesuh Khrih le a vailamtah timi a si lai. A luancia zan hnih ah kan zohmi tlawmpal te van com ta ka duh i a zan khatnak ah kan zohmi cu thawngṭha hi zeidah a si timi kha kan zohmi si. Zeidah thawngṭha a si, zei ruangah dah thawngṭha hi a biapi timi kha kan zoh. Cu hnu ah kan zoh ṭhanmi cu thawngṭha kan timi cu Pathian ta a si, Pathian sinin kan hmuhmi si, Pathian nih a tuahmi, Pathian ṭhawnnak, Pathian fimnak a si caah thawngṭha kan timi kan i fian khawh nakhnga ding caah cun a pakhatnak bik ah Pathian ahodah a si ti kan hngalh hmasat a hau ti Pathian hngalh hmasat a biapitnak kha kan chimmi a si. Cu hnu ah kan chim ṭhanmi cu Pathian hi ahodah a si ti kha a zan khatnak ah kan chim. Kan chimmi cu Pathian cu dawtnak a si kan ti. Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si kan ti. Pathumnak ah Pathian cu a dingmi Pathian a si ti kha a zan khatnak ah kan chimmi a si. A zan hnihnak ah kan chim ṭhanmi cu minung hi Pathian nih amah sunparnak caah kan sermi kan si. Amah nih tinhpiakmi ngei tein a kan sermi kan si sihmanhsehlaw sualnak ruangah minung hi ai rawk cikcekmi kan si i a ṭha kho ti lomi phun kan si. Kan khuaruahnak ai rawk, kan lungthin ai rawk. Cucaah cun Pathian he ai ṭhenmi, Pathian dantatnak le Pathian chiatserhnak a ing dingah, Pathian thinhunnak a ing dingah ai tlakmi kan si ti kha Cathiang hmangin zahan zan ah kan chimmi cu a si. Cucaah cun misual kan si ti kan hngalh hnu lawnglawng ah le kanmah tein kan sining kan dirhmun Pathian hmaiah zeidah kan si ti hi Cathiang hmangin kan hngalh hnu lawnglawng ah Jesuh Khrih hi kan herh kan i fiang lai. Jesuh Khrih ka herh lo a timi cu anmah dinfelnak ei bochanmi an si. Sihmanhsehlaw kan sual kan palhnak le kan ṭhat lonak tam deuhdeuh in kan hmuh tikah Jesuh Khrih hi zeitluk in dah kan herh ti hi tam deuhdeuh in kan hmu ve. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cucaah Jesuh nih John 14 nak zongah a chimmi cu Thiang Thlarau nan sinah a rat tikah cun sualnak kha an hngalhter hna la a ti. Thiang Thlarau nih kan nun ah rian a ṭuan tikah kan sualnak kha kan hmuhter. Kan sualnak kan hmuh tikah Jesuh Khrih kan herhnak kha kan hngalh i kan herhmi Jesuh Khrih lei ah kan kal i kan sualnak ngaihthiam kan si ti kha zan ah zan zan ah kan chimmi a si. Tuzan ah kan chim lai dingmi cu The Cross of Jesus Christ tiah Mirang in kan chim lai i Jesuh Khrih le a vailamtah ti hi kan chim dingmi si la. Paul a thawngṭha kan chimmi a chimnak kan zoh tikah Korin cakuat chungah a chimmi ka uar tukmi nan sinah Cathiang kan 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 luh hlan ah van chim ta ka duhmi cu Korin khua cu Greek ram ah ummi si. Mifim an tamnak, cathiam, mirum, milianngan an tamnak a si. Philosopher pawl an tampinak hmun a si. Cuka hmun i Paul nih Khrihfabu a dirhmi sinah ca a ṭial tikah Paul nih a timi hna cu nan sin ka rat tikah khan a ti. Mifim pawl, biathiam pawl nih an chimmi an thiamnak biadawh biaṭha kha chim kai tim lo ee a ti. Kei nih chim kai timhmi le chim ka duh zungzalmi cu vailamtahnak cungah an thahmi kan Bawipa Jesuh Khrih kong a si a ti. Hi vailam cungah an thahmi Jesuh Khrih dah ti lo cun kei nih chim ding ka ngei lo ee a ti. Cucu nihin, nihin kan chan in kan rel si ahcun khuaruahhar ding thil um lo. Zeicahtiah cross kha phun tampi in kan hman caah khan a si. Sihmanhsehlaw first century kan ti la cu Paul te hna an chan lio i vailamtahnak kong chim te hna le vailamtah te hna i porhlawtpi te hna kha ningzak tukmi thil a si. Cun vailamtah cung i an thahmi Jesuh Khrih kong chim te hna uarthlarnak ah i lak mu i porhlawtnak i hman te hna kha midang caah khan fihnungmi le ṭihnungmi a rak si. Sihmanhsehlaw Paul nih a bia vun peh ṭhanmi te ah ka uar tukmi cu vailamtahnak cung i Jesuh Khrih a thimi ai porhlawtpinak le khoika a kalnak hmanh ah Jesuh Khrih a vailamtah dah ti loin chim ding dang bia a ngeih lonak a ruang cu. Vailamtahnak cu a zummi hna ca kan caah Pathian ṭhawnnak le Pathian fimnak a si a ti. Sihmanhsehlaw a zum lomi, a tlau lio lengmangmi hna caah cun hruh bia a si te, pakpalawng bia a si te. Judah mi hna caah cun tluknak lung a si te. Greek mifim pawl hna caah cun hruh bia a si te. A tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng a si e a ti. Sihmanhsehlaw kannih khamh cangmi hna kannih caah cun vailam cung i an thahmi Jesuh Khrih cu Pathian ṭhawnnak le Pathian fimnak a si e a ti. Cu ve bantuk cun tuzan caan zongah nan sinah Jesuh Khrih le a vailamtah tung hi nan sinah chim ka duhmi si. Cathiang kan rel lai i Galati dal ruk relnak 14nak zawn kan rel lai. Kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kaa porhlawpi ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka ca a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thlawr kan chuahpiak ko seh. Vailamtahnak cung i Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi kan zoh hlan ah vailamtah kong hi tlawmpal te van chim ta ka duhmi si. Vawleicung tuanbia thiam pawl nih nihin ni tiang an chimmi cu vailamtahnak cung i thihnak hi nihin ni tiang ah a fak bikmi thihnak a si tiah an ruah. Vailamtahnak cung i thihnak tluk in ningzak a simi le a fakmi thihnak um lo ti hi nihin ni tiang tehte an khan khawhmi a si. Jesuh chan Jesuh te pawl chan ah Jesuh te chan lio le Paul te hna chan lio ah vailamtahnak cung thih hi khi it's very common kan ti la cu minung tampi an rak thihnak hmun a si. Million 30 hrawng minung an rak thah cang hna Jesuh Khrih a rak thih hlan ah hin Jesuh Khrih an rak thah ve hlan ah hin. Cu lawng hmanh si loin vailamtahnak cungah mi zei bantuk dah an rak thah hna, mi zei bantuk dah an thi kan ti si ahcun misual, damiah, mifir, mithet, milai nawng lawng an thahnak hmun a si. Hi nu hi pa cu tiah rammi nih celh bak ti lomi, cozah nih celh bak ti lomi, cozah dirhmun ah ai tlum bak ti lomi, misual bak a si ko. Hi nu hi pa cu tiah celh bak ti lomi misual taktak ah ruahmi lawng kha vailam cungah hin an rak thah hna, an rak thah hna. Matthai 27 kan rel a si ahcun kan hmuh khawh lai. Luke a ngan 23 kan rel zongah kan hmuh khawh lai. Zeidah kan hmuh la kan ti si ahcun Jesuh Khrih le Barabbas kha kan hmuh. Jesuh Khrih le Barabbas kha kan hmuh i redemptive perspective in kan zoh a si ahcun Barabbas kha kanmah misual a kan aiawhtu a si. Eh sorry, Jesus oh si ko, Barabbas kha kanmah misual a kan aiawhtu a si i Jesuh Khrih kha a kan khamhtu a si. Mah mi mi cathiang chungah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Barabbas le Jesuh Khrih kha an dirhmun an i thleng. Barabbas konglam te tlawmpal te ka van chim hlan ah vailam cung i vailam tahnak cung cu misual damiah mifir lawng an thahnak hmun a si. Cucaah cun Jesuh Khrih kehlei le orhlei ah misual pahnih an thah chih ve hna. Makha hna misual pahnih cu an sualnak ruangah an, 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 an thahmi hna, an tahmi hna a si. Baibal thiamsangmi nih an chim tikah Barabbas zong hi Jesuh Khrih keh le orh ah an thahmi hna misual he gang pakhat ah group pakhat ah a umṭimi an si lai tiah an ruah. Sihmanhsehlaw Luke 23 le Matthai 27 kan rel tikah Barabbas cu a luatter ai. Pilate nih Barabbas kha a luatter i Jesuh tu kha vailam cungah an thah. Jesuh nunnak kan zoh si ahcun Cathiang chungah kan hmuh i Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme 21nak zongah kan hmuhmi cu Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo a ti. Peter kuat khatnak a ngan pahnih a hme 22nak zawn ah kan hmuhmi cu a rel in ka van rel ta lai i sualnak zeihmanh a tuah lo, lih a chim bal lo a ti. Hebrew a ngan pali a hme 15nak zawn ah kan hmuh ṭhanmi cu zeitindah si tiah cun Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si te. Peter zong nih lih pakhat zong a ka an hmu lo a ti. Isaiah nih a chimmi kha a chim ṭhanmi si. Paul zong nih a chim bantuk in sualnak zeihmanh a tuah lo, sualnak zeihmanh a ngei lo a ti. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah vailam cung i misual mi hna an thahnak, misual damiah mifir timi lawng an thahnak hna hmun ah kan Bawipa Jesuh Khrih sualnak zeihmanh a ngei lomi cu thah a si ve ne? Zeiruangah dah cuka hmun ah cun a thih ve? Cucu tuzan ah hin kan zoh dingmi si. Barabbas kha misual a si i kha Barabbas cu a sualnak ruangah vailam cung thih kha ai tlakmi si. A thi ding hrimhrim a si. Sihmanhsehlaw Barabbas tu kha luatter a si i Jesuh Khrih kha Barabbas aiawh in vailam cungah a thi. Barabbas nih a aiawhmi cu nangmah le keimah kan si ti hi biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Vailamtahnak cung i an rak thih tikah ningzak taktak a sinak a ruang cu an taklawng in an rak thlai hna. An taklawng in an rak thlai hna i mi cheukhat cu chun tlak te bak hi vailamtahnak cungah an rak thah hna. Vancung i a zuangmi cung i a zuangmi va nih an nun lio in an sa an ei tiang, an mitmu an khoih tiang vailam cungah hin an taklawng an rak thlai hna, an rak thah hna. An kut ah thir an rak khanh hna i an kut an zapei ah thir khanh si loin wrist an ti i ka Mirang nih wrist an timi hika kan kut hliah cang zawn te ah hin ruh a um. Hi ruh karlak zawn ah hin thir in an khanh hna. Zeiruang ah dah hika an khanh hna kan ti si ahcun vailam tahnak cungah saupi i thlai kho hna seh, an ningzak hna seh, temtuar deuh hna seh, zu le va nih hrem hna seh, ei deuh hna seh tiah an thlainak hna a ruang a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong sualnak zeihmanh a ngei lo natein kan sualnak ruangah vailam cungah ningzahnak a tuar i temtuarnak a in i vailam cungah an thah ve. Vailam cungah cun a thi ve. Cuticun vailam cungah an rak thah hna. Cucaah cun Jesuh chan lio ah vailamtahnak cung vailamtahnak kong chim cu ningzak ningzakmi ningzah awk tlak thil a si. Vailamtah kong an chim tikah zeidah an mitthlam cungah a cuang colh kan ti si ahcun ning misual demiah mifir kha an mitthlam ah cuang colh mi kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a zultu pawl zong a ti tawnmi hna cu mi fapa hi a ti phungbia cawnpiaktu sayate sinah an ka chanh lai, tlangbawi hna sinah an ka chanh lai i thah ka si lai ti vailam cungah, sihmanhsehlaw ni thumnak ah teinak an ka tho ṭhan lai a ti tawn hna. A zultu pawl nih an zum kho lo. Zeiruang ah dah an zumh khawh lo kan ti si ahcun Jesuh nunnak an zoh tikah Jesuh ai dawh tuk. Jesuh nunnak an zoh tikah a dingfel tuk, a ṭha tuk, a thianghlim tuk. Hi tluk in ai dawhmi, a thianghlimmi, a ṭhami Jesuh Khrih misual mi hna an thahnak vailam tahnak cung i thih ding hi cu a si kho lo tiah a zultu pawl zong nih an zumh khawh lonak a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a rak chim duh taktakmi cu kanmah sualnak ruang i vailam tahnak cung i a rak thihnak ding hmun kha a si. Biahal awk um ṭhanmi cu cutluk fak i thihnak vailam tahnak thengtheng cu zei ruangah dah Pathian nih ai thim hnga ti hi a si. Thihnak hmun dangdang a um ko. Cun phun dangdang zong in Jesuh Khrih a thi kho ko sihmanhsehlaw zei ruangah hme vailam tahnak hi ai thim ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Pathian nih vailamtahnak cung ai thimnak a ruang pahnih tein van chim ka duh. Pakhatnak ah vailamtahnak Pathian nih ai thimnak a ruang cu Pathian le minung zeitluk in dah kan i ralnak a ngan ti hi pakhatnak ah langhter Pathian nih duh caah a si. Rome ngan panga hme pahra kan rel si ahcun kannih cu Pathian ral kan si ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thihnak thawngin Pathian nih a hawi ah kan ser ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah Jesuh Khrih a ngei lomi kan si ahcun Pathian ral kan si. Cu Pathian ral kan sinak cu zeitluk in dah a ngan ti cu vailamtahnak nih a langhter. Pahnihnak ah zeiruang dah vailamtahnak Pathian nih ai thim kan ti si ahcun Pathian ralchanh in kan sualnak zeitluk in dah a ngan ti hi si. Na sualnak zeitluk in dah fih a nun, na sualnak zeitluk in dah ṭih a nun, na sualnak zeitluk in dah a ngan ti hmuh na duh si ahcun vailamtahnak khi zoh. Jesuh Khrih vailamtahnak cung i a thihnak nih hin zeitluk in dah Pathian hi kan ralnak, zeitluk in dah kan sualnak hi ṭih a nun i fih a nun ti hi Cathiang nih vailamtahnak nih fiang tein langhtermi si. Culawng si loin Pathian nih zeitluk in dah sualnak a huat ti zong kan hmuh khawh ṭhan. Pathian nih sualnak a huat. Zeitluk in dah sualnak a huat ti cu vailamtahnak cung i Jesuh Khrih thihnak nih a langhter. Ninni ah Pathian fanu fapa kan si ahcun Pathian a huatmi kha kan huat vemi si. Pathian nih a dawtmi kha kan dawt vemi si. Pathian nih a duhmi kha kan duh vemi a si. Ninni caan ah Pathian nih sualnak a huat a si ahcun Pathian fanu fapa hna zong nih sualnak kan huat i sualnak kan zamtak ding hi kan i sehchih dingmi thil a si. Cucaah hi ruangah Pathian nih vailamtahnak ai thimnak a si. Sualnak cu ningzahnak a si. Hi kan ningzahnak vialte Jesuh Khrih nih vailam cungah a tuar. Taklawng in an thlai, fahnak temtuarnak a in. A tanglei in an duh paoh in an volhpamh i an chiatserh. Sualnak zeihmanh a ngei lo, lih pakhat zong a chim bal lomi Jesuh Khrih vailam cung a thihnak cu nangmah le keimah kan sualnak ruangah a si ti hi van chim ka duh. Vailam cungah Jesuh Khrih nih misual kan ca i a kan tuahpiakmi thil panga tuzaan ah hin chim ka duhmi si. Pakhatnak ah vailamtahnak cungah Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi cu kan sualnak ai hrawm. Kan sualnak vialte vailam cungah a kalpi. Vailam cungah a phurh dih. John a ngan pakhat a hme 29nak kan rel si ahcun John zeitindah ti? Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu khi a ti. Sualnak zeihmanh a ngei lomi misual mi hna an thahnak vailam cungah Jesuh Khrih an thahnak a ruang cu kan sualnak a kalpi caah a si. Ni ah Jesuh Khrih a zummi na si ahcun, Jesuh Khrih ai bochanmi na si ahcun, na sualnak vialte Jesuh nih vailam cungah a phurh dih cang. Jesuh Khrih nih vailam cungah a kalpi dih cang ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Vailam tahnak cungah Jesuh Khrih nih kan sualnak a phurh lawng hmanh si lo zeitindah si zeidah si ti si ahcun misual kan dirhmun ah vailam cungah Pathian Fapa sualnak ngei lomi cu a dir. Kan sualnak ai hrawm, misual dirhmun in Pathian biaceihnak a in. Cucaah cun nihin ni caan ah kan sualnak vialte ai hrawmnak a ruang cu a dinnak le a thiannak kan hrawm khawh nakhnga ding caah a si. Kan sualnak vialte vailam cungah a kalpi i zumhnak thawngin a dinnak le a thiannak cu pek kan si. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pahnihnak ah Jesuh Khrih vailam cung i a kan tuahpiakmi cu Pathian chiatserhnak a in. Galati dal thum relnak pahra kan rel lai. Nawlbia zulh aa bochanmi cu chiatserhnak tangah an um. Zeicahtiah Cathiang nih Nawlbia cauk chungah aa ṭialmi a dihlak in a zul lomi, a zul zungzal lomi cu Pathian, Pathian nih chiat a serh hna ti kha van rel ṭhan sih. Nawlbia cauk chungah aa ṭialmi a dihlak in a zul zungzal kho lomi cu Pathian nih zeitinti chiat a serh hna a ti. Nin ni ah nawlbia na zul kho maw? Pakhat pahnih cu na zulh khawh men lai. Sihmanhsehlaw a dihlak na zulh khawh lo si ahcun zulh khawh lo he ai khat. Cathian nih na ti rih a zulh zungzal khawh lo ahcun a ti. Nifa te nunnak ah cathiang cathiang nih a chim bantuk nifa te nunnak ah nawlbia na zulh peng ding kha si. Nifatin te nunnak in nawlbia na zulh peng khawh lo caah Pathian nih chiat an serh. Sihmanhsehlaw Pathian chiatserhnak in Jesuh Khrih cu vailam cung i a thihnak thawngin luattermi kan si ti hi nan sinah chim ka duh. A pahnihnak Calvary vailamtahnak cung i Jesuh Khrih nih misual kan ca i a kan tuahpiakmi cu, a kan limpiakmi cu nangmah le keimah kan aiawh i Pathian chiatserhmi i a hung i can hi si. Cathiang kan rel lai. Galati dal thum relnak pahra. Nawlbia a zul nawlbia zulh aa bochanmi cu chiatserhnak tangah an um. Zeicahtiah Cathiang nih nawlbia cauk chungah aa ṭialmi a dihlak in a zul zungzal lomi cu Pathian nih chiat a serh hna a ti. A hme 13nak zawn ka van rel ṭhan lai. Nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi i aa cannak thawng khan a si i chiatserhmi i a hung i can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si a ti. Cathiang atu nai kan relmi nih a chimmi cu nawlbia zulh ai bochanmi cu Pathian chiatserhnak tangah ummi an si a ti. Zei ruangah kan ti si ahcun mi zeihmanh nih nawlbia kan zulh zungzal khawh lo caah a si. Nawlbia kan zulh khawh lo ruangah Pathian chiatserhnak tangah kan um. Cu Pathian chiatserhnak tangin Jesuh Khrih nih luatnak an pek hna a ti. Cuti zeitindah luatnak a kan pek? Misual kan aiawh in vailam cung i thlai an sinak, thlai a sinak, vailam cung i a thihnak in Jesuh Khrih nih Pathian chiatserhnak in luatnak a kan pek ti kha ninni caan ah Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtmi nulepa u le nau hna, Jesuh Khrih kan ngeih lo a si ahcun ninni ah a hrin ṭhanmi a piangtharmi fanu fapa kan si lo ahcun Pathian chiatserhmi kan si. Pathian hlawtmi kan si. Pathian he ai ṭhenmi kan si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Pathian chiatserhmi si hi Judah mi hna Judah mi hna phung in van zoh ta ka duhmi cu thingkung cungah thlaimi tiah Paul nih biafang a kan hmanpiak i thingkung cung nih a langhtermi cu vailamtah tung a si ti kha kan theihmi kha a si ko i Judah mi phung ah zeidah si kan ti si ahcun nawlbia an buar tikah kha nawlbia an buar ti langhternak caah hau lengah an rak chuah hna i lung in an rak cheh hna i an rak cheh hna hnuah vailamtah thingkung cungah an rak thlai hna. Kha lampi ah an rak thlai hna i mi nih hmu dingin, mi nih zoh dingin thingkung cung an rak thlai hna. Cuti an rak thlai hna nak a ruang cu hi nu hi pa hi Pathian nawl ngai lomi si, Pathian nawlbia buarmi si caah cun ning Pathian hlawtmi, Pathian duh lomi, Pathian huatmi ti langhternak caah thingkung cungah an rak thlaimi hna kha a si. Cuve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih zong chiatserhmi nangmah le keimah dirhmun i a rak dir tikah vailam cungah a thihnak in, vailam cungah an thahnak in Pathian chiatserhnak a in ti kha van langhter ka duh i Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan inmi chiatserhnak a kan in piak cang caah Jesuh Khrih ai bochanmi, Jesuh Khrih a zummi hna paohpaoh cu Pathian chiatserhnak in a luatmi kan si ti hi nan sinah van chim ṭhan ka duh. A pathumnak ah Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a kan tuahpiakmi cu kanmah dirhmun ah Pathian nih a hlawtmi a si ti hi a si. He were forsaken in our place. Jesuh Khrih cu kanmah dirhmun ah Pathian nih a hlawt. Mark thawngṭha a ngan 15 a hme 34 nak zawn ah kan hmuhmi cu zanlei suimilam pathum ah Jesuh cu fak pin a au i Eloi Eloi lema sabachthani tiah a ti. A sullam cu ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak ti a si. Mirang Bible caah cun My God, my God, why have you forsaken me a ti. Ka pa, ka pa, ka pa, cu si lo si le ka Pathian, ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak, zeicahdah na ka hlawt a ti. Pa, Fa, Thiang Thlarau tiah vawlei ser hlan pin a rak um cangmi ai hawikommi Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu kan sualnak ai hrawm ruangah vailam cungah kan sualnak ai hrawm ruangah Pathian nih a Fapa a hlawt. Pathian nih a Fapa a kaltak. Hi nih hin zeidah a langhter, dawtmi nu le pa u le nau hna? Nihin ah kan sualnak in kan thi si ahcun a zungzal in Pathian nih Pathian hlawtmi kan si lai. Kan sualnak in kan thi si ahcun a zungzal in Pathian he hell ah ai ṭhenmi kan si la ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw vailamtahnak cungah Jesuh Khrih nih kan sualnak vialte a kalpi i kan sualnak ai hrawmnak thawngin Pathian hlawtmi le Pathian chiatserhmi ah ai cang. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kan zumh i Jesuh Khrih kan ngeih si ahcun ninni ah Pathian hlawtmi sinak in luatnak kan ngei. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kanmah dirhmun ah kanmah aiawh ah Jesuh Khrih cu Pathian hlawtmi le Pathian chiatserhmi ah ai cang cang ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Isaiah 54 nak zawn ah Pathian nih a chim ṭhanmi cu an theih hna lo cu nan sualnak ruangah a si. Biak nan timh tikah amah sin phanh an dawntu hna cu nan sualnak kha a si a ti. Kan sualnak hi Pathian he a kan ṭhentu si. Kan sualnak ruangah Pathian hlawtmi kan si. Kan sualnak ruangah Pathian hnulei chitmi kan si. Kan sualnak ruangah Pathian kaltakmi kan si. Ninni ah ṭih a nung taktakmi cu a zungzal in hell ah Pathian he i ṭhen hi si. Kan dam lio ahcun a thi kho lo ding phun hna in kan na ruat. Kan dam lio ahcun a zaw kho lo ding bantuk hna in kan na ruat. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu thaizing na nunnak kong i phorhlaw hlah ti. Minung kan nunnak cu caan a tawi tuk, minmei bantuk men a si. Pangpar cikhat a rak par i a ziam ṭhan kho menmi kan si. Thaizing zeihmanh zei kan lawh lai ti hi ahohmanh nih ama kan khan ngam lo. Cucaah cun nihin ni ah kan dam zongah thaizing ah a thi kho kan si i kan thih tikah Jesuh Khrih kan ngeih lo si ahcun a zungzal in Pathian he ai ṭhenmi kan si. Pathian nih hlawtmi kan si ti hi nan sinah chim ka duh. America ram ah state pakhat ah pakhat pa second shift a ṭuanmi si. Second shift a ṭuanmi si. Second shift pawl cu rian an ṭuan tikah zanlei ah khin an ṭuan tawn. Zanlei ah an ṭuan i nikhat cu pakhat pa rian second shift ṭuanmi pa cu tlawmpal te ka cei deuh a a ti i rianṭuan kal hlan ah kit tla la a ti. Rianṭuan kal hlan ah a it ta i a ruak in an thawh. A dam ko, zawtfah dam lonak zong a ngei lo, rian zong ṭuan ai timmi a si. Sihmanhsehlaw a ihnak in a tho ti lo, a ruak in an thawh. Nihin ni caan ah kan dam ko kan ti zongah ruak in thawh khawhmi lawngte kan si nihin ni caan ah hin. Kan dam, kan dam ko, kan ṭha ko kan ti zongah thaizing kan nunnak ahohmanh amah khang khomi kan um lo. Motor in a thi kho kan si. Zeitluk in motor mong ka thiam ko kan ti, zeitluk in motor mong ah kan ralring ko kan ti zongah kan pawngkam minung an ralrin lo si ahcun an kan ṭeih i an kan thah khawh. Keimah zong vokkhat siang ka kainak ah nazi pakhat le cheu hrawng hi ka mong ton le vokkhat cu keimah te lawng motor ka mong le hla ka sa le ka zulhmi lam te ah cun ka kal ko. Sinain ka motor kha a hmet deuh tikah truck nih a ka hmu ti lo i ka kalnak lam bak ah a van lut thluahmah i truck nih lam thlang ah hlonh lak in a ka pah ko. Pathian a ṭha, steering fek tein ka tlaih caah keimah zong kai khawng deng lo, sihmanhsehlaw ka motor tu cu ai rawk dih i Thoralos in kan hei sung. I ka chim duhnak zeidah a si ti ahcun minung kan nunnak caan a tawi tuk ning le zeitik caan paoh ah a thi kho kan si ti kha ka langhter duhmi cu si. Kan dam ruangah kan saupi kan nung la tinak si lo i kan zawt ruangah saupi kan dam lai lo tinak si fawn lo. A zawmi zong kan dam kho, a dammi zong kan zaw i kan thi kho. Minung kan nunnak hi ahohmanh nih kan chim kho lo. Mifim mi nih an timi cu minung nih kan nun chungah kan theih khawh bak lomi thil pathum a um an ti. Pakhatnak cu zeitik dah ka thih lai ti hi zei bantuk minung hmanh nih kan hngal kho lo ti si. Pahnihnak cu khoika dah ka thih lai ti hi ahohmanh nih kan hngal kho lo. Pathumnak cu zeitindah ka thih lai ti hi ahohmanh nih kan hngalh khawh lomi si. Zeitluk in kan bala a tong i kan ṭhawn, kan cah, kan rum, kan ngan, kan fim, kan thiam kan hngalh zongah kan nunnak ahohmanh nih ai khamh khomi kan um lo. Second pakhat hmanh nunnak a caw ṭhan khomi kan um lo. Cucaah cun zeidah langhter ka duh i cutluk cun kan nunnak tawi, kan nunnak a tawi kong chim ka duh ka ti si ahcun kan sualnak he kan thih si ahcun a zungzal in Pathian i hell ah kan i ṭhen lai. Kan thih hnu ahcun second chance a um ti lo. Velngeihnak caan a um ti lo. Atu hi velngeihnak caan a si. Atu hi Pathian he i rem caan a si. Atu hi si thaizing si lo, zanlei a si lo, kiptu a si lo. Atu bak hi Pathian he i rem caan, Pathian sinah kir caan, kan zulhmi lam ṭhalo in i mer i Jesuh Khrih lei ah zumhnak in panh caan le karhlan caan a si ti hi nan sinah chim ṭhan ka duh. A palinak ah Jesuh Khrih nih Calvary vailamtahnak cungah Pathian chiatserhnak kanmah aiawh ah in ti hi nan sinah chim ka duh. Matthai thawngṭha ngan 26 a hme 39 nak zawn ah kan hmuhmi cu hmailei ah khin tlawmpal a va kal i vawlei ah a bok. Ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko, sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh, nangmah duhmi tu si ko seh, tiah thla a cam a ti. Hika zawn ah Jesuh timi cu ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko a ti. Vailam tahnak cung i a thih lai tiah Gethsemane kan timi dum ah thla a camnak a si. Hrai cu zeidah a si? Hrai nih zeidah kan hmuhsakmi a si? Zeiruang dah hrai cu ṭhial a hau ti kha zoh a hau. Jeremiah a ngan 25 a hme 15 nak zawn ah kan hmuhmi cu hi bangin Bawipa Israel Pathian nih ka sinah a ti. Hi ban hi thinhunnak mitsur hang hrai hi ka kut in i lak law va kal tiah kan fialnak miphun vialte cu va dinter hna a ti. Isaiah 51 hme pasarihnak zawn ah kan hmuh ṭhanmi cu Jerusalem i hlau law i ṭhang law tho tiah Bawipa nih a thinhunnak in dantatnak hrai din awkah an pekmi cu na din cang a ti. Hrai nih a kan hmuhsakmi cu Pathian thinhunnak a si. Pathian thinhunnak hrai a si. Atu Jesuh nih Jesuh Khrih nih Gethsemane dum i thla a cam tikah zeidah a cam hnawhchanmi a si ti si ahcun caan rau lo tiah vailam cungah kal in Pa Pathian thinhunnak kha a din cang lai. Pa Pathian thinhunnak hrai a din cang lai. Cucaah cun Bawipa a si khawh ahcun a minung sinak in a ngaih la a ṭih ve. A minung sinak in Bawipa ka pa a si khawh ahcun ka ṭhial piak ko. Sihmanhsehlaw ka pa keimah duhnak si hlah seh, nangmah duhnak si ko seh a ti i Pathian duhnak tuah ah vawlei ah a rung ṭummi Jesuh Khrih nih Pathian duhnak hmang in vailam cungah cun a kai i kan sualnak ruang i Pathian thinhunnak cu dor khat hmanh tang loin a din dih. Dorkhat hmanh tang loin Jesuh Khrih nih Pathian thinhunnak hrai cu a din dih ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Caan tampi ahcun Pathian thinhunnak kong he pehtlai in kan chim tikah a ngaih a zia a har tawn. Zeicahtiah cun caan tampi ahcun Pathian thinhunnak kha chim, chim zong kan duh lo, ngeih zong kan duh lo, theih zong kan duh lo. Pathian lungsaunak, Pathian dawtnak, Pathian zaangfahnak, Pathian ṭhatnak le Pathian zumhawknak, zumhawktlak sinak lei kap rumro kha theih kan duh. Sinain Baibal Cathiang kan zoh tikah Pathian thinhunnak kha tu le tun kan hmuhmi si. Jesuh zong Jesuh zong Jesuh zong a thinhung i dawr i biakinn temple chung i an zuarmi thil vialte kha a ṭhawlpiak dih hna ti hna kan hmuh. Biakam Hlun zongah Pathian thinhunnak kan hmuh lengmang. Biakam, Biakam Hlun chung i Pathian thinhunnak kan hmuhmi pakhat van langhter ka duhmi cu Exodus 32 nak zawn kha a si. Pathian nih a mi Israel mi cu Egypt ram in a chanhchuah hna. Sualnak Egypt miphun an sal sinak in Pathian nih a chanhchuah hna i amah biatu ding le amah thangṭhattu dingah Pathian nih a chanhchuah hna. Sihmanhsehlaw lam canco ah Pathian an kaltak i Pathian bia loin siasal an i biak, siasal an i ser i cu an i sermi siasal cu an biak. Tikah Pathian a thinhang tuk. Cu lio cu cu lio ah Moses cu Sinai tlang ah Pathian in a ton lio bia na ruah lio si i Pathian a timi cu Moses rianrang in va ṭum hi mi hna hi ka thah dih hna la a ti. Pathian thinhunnak cu a al in a al. Tikah Moses nih timi cu Bawipa Egypt ram in na chanhchuah hna i Kanaan ram kan phakpi hna lai tiah bia na kamh cang hna. Sihmanhsehlaw na tinhpiakmi hna na kamhmi Kanaan ram phan loin phakpi loin lan camco lam canco i na thah dih hna si ahcun zeitindah Pathian dang hna nih an in ruah lai? Miphun dang hna nih an in ruah lai? A chuahpi khawh ko hna na tein a phakpi kho hna lo nan ti lai i pei nangmah na min chia lai cu nangmah pei na min a chia lai, nangmah pei an nan zomhtaih ko lai cu tiah Moses nih a ti. Tikah Pathian nih Moses, Moses nih Pathian a nawlpiaknak hna thawngin Pathian nih Israel miphun cu a ngaihthiam hna i a luatter hna. Cu ve bantukin Biakam Thar chan kan van phan i Hebrew caṭialtu nih zeitindah ti? Jesuh Khrih cu Moses nakin a ngan deuhmi a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Biakam hlun chan ah Pathian thinhunnak Moses nih a nawlpiaknak hna thawngin Israel miphun nih luatnak an rak hmuh bantukin Biakam thar chan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah a nunnak raithawinak a tuah a kan tuahpiakmi thawngin a thisen a thletmi thawngin a temtuarnak vialte hna thawngin Pa Pathian thinhunnak a daihter ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi si i Pathian thinhunnak a dai cang. Pathian thinhunnak vialte Jesuh Khrih nih a daihter dih cang caah nihin ni caan ah Pathian thinhunnak in a luatmi kan si ti hi na sinah chim ka duh. Jesuh Khrih a ngei lomi cu nihin ni caan ah Pathian thinhunnak ingtuar dingah ai tlakmi na si. Pathian thinhunnak ing dingah an hngah ko. Na ca a tangmi cu zeihmanh a tangmi um ti lo. Pathian thinhunnak lawnglawng hi na ca a tangmi a si ti hi nan sinah chim ka duh. Pathian thinhunnak a daihtertu cu Jesuh Khrih nih vailam cung i a kan tuahpiakmi raithawinak a si. Jesuh Khrih vailam cung i a thih tikah Pathian thinhunnak hrai a din, Pathian lung a tlinter, Pathian lung a daihter, Pathian thinhunnak vialte a daihtertu cu Jesuh Khrih nih vailam cung i a kan tuahpiakmi raithawinak a si ti hi nan sinah chim ka duh. A panganak ah Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah misual kan caah a nunnak a pek, misual kan caah a thi ti hi nan sinah chim ṭhan ka duh. Roma ngan paruk a hme 23nak zawn ah sualnak man cu thihnak a si ti. Luke a ngan 23 a hme 46nak zawn ah Jesuh cu aw thangpi in a au i ka pa na kut chungah ka thlarau kha ka chiah tiah a ti. Cucu a chim dih in a thi a ti. Sualnak man cu thihnak a si. Sualnak a ngei lomi Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak a ruang cu kan sualnak ai hrawm caah a si. Sihmanhsehlaw sualnak nih a tei lo i thihnak nih a tei lo i vawlei nih a tei lo i teinak le sunparnak he nithumnak ah a tho ṭhan kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah vailamtahnak cungah a fakmi thih a fakmi a fak bikmi thihnak hmun ningzahnak hmun ah Jesuh Khrih vailam cungah a thi. A thihnak a ruang cu kan sualnak ruangah a si. Pakhatnak ah kan sualnak cu vailam cungah Jesuh Khrih nih a phurh i kan sualnak ruangah nangmah le keimah kan dirhmun ah Jesuh Khrih thi. A pahnihnak ah cun Calvary vailamtahnak cungah nawlbia kan zulh khawh lomi Pathian chiatserhnak kan intuar hnga dingmi vialte Jesuh Khrih nih nangmah le keimah kan dirhmun ah a temtuar. A pathumnak ah cun Jesuh Khrih cu nangmah le keimah dirhmun ah Pathian hlawtmi ah ai cang. Palinak ah cun Jesuh Khrih nih Pathian thinhunnak vialte vailam cungah a temtuar. Panganak ah cun Jesuh Khrih cu nangmah le keimah aiawh ah a thi. Jesuh Khrih kan ca i a thihnak a ruang cu Jesuh Khrih ca i kan nun khawhnak hnga ding caah a si. Cucaah pei Paul nih Filipi pakhat hme 21 nak zawn ah ka ca nunnak hi ka ca zeidah a si? Kei ka ca nunnak cu Khrih a si ko a ti. Cucaah cun nihin ni ah zumtu hna Khrih Jesuh ca i kan nun lo a si ahcun Jesuh Khrih hi kan caah a thi rih lo tinak a si. Jesuh Khrih ka caah a thi ti sullam cu Jesuh Khrih caah ka nung lai ti he ai khatmi si. Jesuh Khrih thihnak le nunnak hi ṭhen awk a ṭhami an si lo. Cucaah cun dawtmi u le nau, nu le pa hna, zeitik kan thih lai kan hngal kho lo. Zeitik dah kan nunnak a liam lai kan hngal kho lo. Kan nunnak caan tawite kan ngeihmi chungah kan sualnak mertak hna usih, kan khuaruahnak thleng hna usih, kan zulhmi lam ṭhalo hin i mer hna usih law Jesuh Khrih lei ah zumhnak in panh hna usih ti hi tuzaan nan sinah a thar in sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Na lungthin i uah duh hlah, i seihchiah duh hlah, i cawisang tuk duh hlah. Na lungthin kha ṭhum law, na lungthin kha Jesuh sinah vun ratpi law, rak nemter ṭhan law. Jesuh Khrih lei ah na lungthin na ruahnak vialte chan law Jesuh Khrih nih an ngaihthiam lai i Jesuh Khrih dinnak thiannak cu pek na si ko la ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa nih kan chim kan phuan khawhmi thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.